Jehova wa majeshi. Jehova wa majeshi. Tiaba yagiumurizwa kandi yagiza gahinda anezezwa n'ibyiza byayo atekereza ibyo mu ijuru anezezwa n'ibyiza byayo atekereza ibyo mu ijuru. Koheza Imana icyubahiro. Haleluya. Celebre de variete. Asko ndacabwirije yembe. Bwana sifiwe. Ngo Ezekiya aravuga ngo reka ngo nabagira icyo abwira Imana. Bibiliya izitubwira ngo Ezekiya ngo yerekera ivure. Semeni amen. Ngo atangira kubwira Imana amakuru. Arayibwira ngo wa Mana we ngo umunsi ngo wanyimise ngo umwana. Semeni amen. Ngo nasanze igicaniro cyarazimye mu ikanisa. Ishoti wakinibukira ngo nongere mbeho. Imana iramubwira ngo ishoki kuziho shaho Ezekiya. Iramubwira ngo nabantu umunsi nasanze abatamzi batakicambara imyenda y'abatamzi ariyo efodi ndongera nambika abatamzi imyambaro ya ico naco tiwakinibukiraho. Aravuga ngo ico naco kikuziho tuvuge ngo amina. Aravuga ngo nasanze bana sifiwe sana mwitoro rya madirisha yarakute ndongera ndayasana. Yabwiye Imana amagambo menshi cyane. Ijambo rya nyuma aramubwira ngo se wa Mana Israeli ngwe se ngo bazima n'abapfuye ngo ni bande bagomba kuguhimbaza. Imana iramubwira ngo nabazima ngo se none kurandikira iki. Imana yamubwira Esaya iramubwira ngo hindukira ugende umbwirire Ezekiya ngo isenge. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Tugiye kuganira amagambo y'Imana amashimwe nayo. Shima kubwa abacuranzi timwo bakomera amashe. Abacuranzi ni inshuti zanje cyane. Hari igihe cyageze tukaza tubyina gusa disketi kandi Imana yaramfashije nibikaho ka flash ngakura hano igihe ngiye ndakarengana. Ariko ako kanyago karamfashije usizwe ko kaje gutakara. Ariko hari igihe kamfashije. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Bizima aracuranze ngerageza kubyina ukuguru kuranga. Ariko aho tuje kugereza saa 10 kuraruha gukunde. Bwana sifiwe. Reka uzi gusoma neza ikinyarwanda adusomere muri Yesaya 38. Uyu ni umunsi wo gusenga. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo gusenga. Ese isaha yahaniri mpakora ku gatelefone ndaje gutinda turi benshi. Yesaya 38 unzamuriro utarasoma shima Imana kubwe muvandimwe ndasabayo kandi dushima n'Imana yamurinze. Timwokomera Imana amashe. No muntu wabanye igihe kirekire buke bagira ibibazo mwarabyumvise. Ariko kuba Imana arabarinze tukaba twongeye guhura muri bazima natwe turi bazima. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Ariko naramusengeye cyane. Nza nibuka hari umunsi twafashe iminsi 2 yo kubasengera. Imana ishimwe kuko yabashije kumva amasengesho yacu. Rero ngahe dusomere Yesaya 38. Yego guheraho. Bibiliya yavuze ngo muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda gupfa. Muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda gupfa. Bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Amosi. Bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Amosi aramusanga aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo tegeka iby'inzu yawe kuko utazakira ahubwo ugiye gutanga. Nuko Hezekiya yerekera ivure. Atakambira Uwiteka ndakwinginze Uwiteka uyu munsi wibuke ko najyaga ngendera
mu by'ukuri imbere yawe, uyu munsi wibuke yuko nagenderaga mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye, n'umutima utunganye, ngakora ibishimwa imbere yawe. ngakora ibishimwa imbere yawe. Nuko Ezekiya ararira cyane, nuko Ezekiya ararira cyane, maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya riti, maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya, subira ubwire Ezekiya, ongera ugende umbwirire Ezekiya, Uwiteka Imana ya sogokuruza Dawidi iravuze iti, Imana ya sogokuruza Dawidi iravuze, numvise gusenga kwawe, numvise gusenga kwawe, mbona n'amarira yawe, mbona n'amarira yawe, kubaho kwawe zongeraho indi myaka 15, kongereyeho imyaka 15, kandi nzagukizanya n'uyu murwa, bakize umwami wa Ashuri, bakize umwami wa Ashuri. Nushaka kugarukirizaho amen. Ongera dusomere muri Yesaya, muri ingoma ya kabiri, kabiri no kuri 7 no ku 14. Turacyari kumwe, duheze Imana icyubahiro, tuvuge ngo amen. Ngahe dusomere 7 no ku 14. Bibiliya iravuze ngo, ngoma za 2:7 ni 14, umurongo wa 14. Maze abantu banje bitiriwe izina ryanje, maze abantu bitirirwa izina ryanje, nibicisha bugufi bagasenga, nibicisha bugufi bagasenga, bagashaka mu maso hanje, bagashaka mu maso hanje, bagahindukirira bakareka ingeso zabo mbi, bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nanje nzaba ndi mu ijuru, nanje nzaba ndi mu ijuru, bababarire ibicumuro byabo, bababarire ibicumuro byabo, bakirize igihugu, bakirize igihugu. Uhereye none amaso yanjye azajya areba, uhereye none amaso yanje azaja areba, n'amatwi yanjye azajya yumva, n'amatwi yanje azaja yumva gusenga kuzasengerwa aha, kuzasengerwa aho hantu. 16. Kuko ubu ntoranije iyi nzu nkayireka, cyangwa nushaka kurekeraho. Bwana sifiwe sana, amen. Uza karirimbo twagarukirijeho kuwa kabiri, gaye karirimbo wicaye aho maheze nk'abandi nk'ababiri microphone ko narangije. Yes. Umunota umwe imbere yawe twawugereranya nyakamisha abandi, batubereye sabato nziza, maruri mwiza ibihe n'ibihe. Umunota umwe imbere yawe twawugereranya imyaka misha, batubereye ayi sabato nziza, manuri mwiza, manuri mwiza, batubereye ayi sabato nziza, manuri mwiza ibihe n'ibihe. Umunota umwe imbere yawe twawugereranya nyakamisha, batubereye sabato nziza, manuri mwiza ibihe n'ibihe. Bese Imana icyubahiro. Haleluya, Bwana sifiwe sana. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo gusenga. Gusenga abenshi bavuga yuko ari ukuganira n'Imana, kandi niko kuri. Gusenga ni ubusabane buba hagati y'umuntu n'Imana. Iyo umuntu ashaka kuganira n'Imana, mu nzira nyinshi umuntu azacamo, azaca no mu nzira yo gusenga. Ukabwira Imana ibyawe, Imana ikagera igihe nayo ikakubwira ibisubizo by'ibyo wabashije gusengera. Gusenga ni intwaro mu ntwaro zikomeye abakristo baza bakoresha bashaka kugira ngo babe mu mbaraga, cyangwa se kugira ngo babe mu bwiza buhoraho bw'Imana. Iyo umuntu yatakaje gusenga, abatangije gutakaza ubusabane cyangwa se communication yagiranaga n'Imana, kubera yuko mu nzira nyinshi ziza zituma duhura n'Imana
harimo ijambo gusenga. Twoheze Imana icyubahiro. Haleluya. Gusenga ntabwo ari intwaro yo kwitabaza mu gihe twagize ibibazo. Ntabwo tuza dusenga kubera yuko badufungiye amazu twabuze za renti. Ntabwo tuza dusenga kubera yuko abana barwaye, navyo ni byiza, ariko sico kiza gituma dusenga. Bibiliya izivuga ngo gusenga ni ubuzima. Abana borwara batorwara, umukristo agomba gusenga. Tikuvuga ngo amina. Tutoba mu bibazo, umuntu wamenye Imana agasobanukirwa, akamenya icyo Imana izikora ku buzima, agomba kubaho mu buzima bw'ubusabane bwe n'Imana. Yarangiza agasenga. Igihe cyose uwatakaje ibihe byo gusenga, uba uri mutakaza n'ibihe byo kubana n'Imana. Iyo umuntu asenga cyane, azahabwa ibihe kurushaho, agakomeza kugirana ubushuti n'Imana kubera yuko bafite aho bahurira. Iyo umuntu atakaza gusenga, aba arimo ashaka inzira yo kugira ngo agirane ubushuti n'ikitari Imana. Kandi iyo ugeze kuri iyo ntambwe gusenga, baza basigara basenga ukumva wowe birakurambiye. Bonye yaravuze ngo genda usenge ngugira gute? Bakuvuga gutyo. Tandukanye gusenga kwawe, uko ariho nzagukiriza, ntangiye ingabo nyinshi zive ku bwawe. Bese Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Iyo dusenga, Bwana sifiwe. Elandre de fisabre de tarimo. Sibyo nibwira kubagirira, sibi ahubwo ni byiza, kugira ngo barebe umutima, kwibizaza ndabakunda. Kongera bless Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Umukristo wamenye Imana azarangwa no kuba mu bihe byo gusenga. Azarangwa no kuba mu bihe by'ubusabane bwe n'Imana. Azarangwa n'ibihe Mana we, genda usenge, wongera usenge, tandukanye gusenga kwawe, uko ariho nzagukiriza, zatanga ingabo nyinshi zive ku bwawe. Kongera bless Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Nimba ushaka kunesha ibigeragezo, wiga gusenga. Nimba ushaka kuba mu mbaraga, wiga gusenga. Nimba ushaka kuba umunyabwenge, wiga gusenga. Nimba ushaka kugirana ubusabane buhoraho n'Imana, wiga gusenga. Abantu benshi batakaje Imana, abantu benshi bananiwe, ni ukubera yuko batakaje inzira yo gusenga. Abantu bagasenga mu magambo gusa, bakabivuga ariko batabikora. Bwira mugenzi wawe ngo gusenga ni ukubikora. Gusenga ni ukubikora. Gusenga tibiba gusa mu kuvuga. Gusenga tibiba mu mitekerereze gusa. Gusenga bizabekeranga ubikore. Nuvuga ngo ndasenga, usenge kandi wongera usenge. Nico gihe Imana izi gutabara. Zarubaha abantu bandusha gusenga. Nimba mubona hari abakozi b'Imana bakomeye, ni ugusenga. Barasenze bagera ku rwego bishimirwa n'Imana. Imana ibaha imbaraga. Senze arimo kunesha, urugendo rwiwe sizatinya, mfite uko gusa. Bibiliya yatubwiye ngo muri iyo minsi ngo Hezekiya ararwara, ngo araremba, ngo yenda gupfa. Ngo umuhanuzi Yesaya ngo aramubwira ngo genda. Imana iramubwira ngo genda ushike ku muryango wo kwa Hezekiya,
umubwire ngo iminsi yo gutanga yageze. Ezekiya yumvise ayo makuru, tiyirukiye mu bakomeye, tiyirukiye mu bandi bantu. Ezekiya yaravuze ngo kuba hari Imana yavuze, naje ngomba kongera kuja kuyibwira kugira ngo tubashe kumvikana nayo. Amaze kumva ayo makuru, Ezekiya ngo aje imbere y'Imana arasenga. Igihe yagiye ku ngoma, yasanze Isiraheli yaratakaje Imana, yasanze abatamzi batakiba mwitorero, yasanze ahari igicaniro haragiyeho izindi mbaraga. Ariko amaze kuja ku ngoma, agenda akora ibintu byinshi cyane. Bamaze kumubwira ko iminsi yo gutanga igeze, tuvuge ngo amina, aravuga ngo nta kindi nokora, ngomba kwibutsa Imana nayo ikagira icyo ikora ku bwacu. Iyo twasenze hari icyo Imana izikora ku bwacu. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya! Iyo twasenze hari icyo Imana izikora. Shabizi, hari akantu wakozeho, amina, nibakuga kuraho twumve wito. Tuzoja mu ijuru kire landre defisable de tarima, twokongera duha Imana icyubahiro. Haleluya! Amen. N'Imana ikubwiye ngo ukate, subira ukanga. Tuzamura ibiganza duha Imana icyubahiro. Turataramye muri Kenya. Hallelujah! Pana sifiwe. Amen. Calibre de variété des affaires. Ese uzindirimba ivuga wa mwana wo muri Afrika ni yiharya gute? Akurandirimba. Iratubuse nayo urayizi. Tamutu. Waririmbimana cyane ko ntakubabara mu ijuru, ati kandi ntazaribayo, ko ntakubabara mu ijuru, ati kandi ntazaribayo. Yumvise ubutumwa bw'Imana, ariko nimubura ako kanya, maze yishimira Umuremyi, aherako aramwizera, maze yishimira Umuremyi, aherako aramwizera. Haleluya! Haleluya! Maze yumvise ko hari amazu y'ijuru atagera ibyago, inzu yubatswe n'Umuremyi, inkike zaho n'agakiza. Inzu yubatswe n'Umuremyi, inkike zaho n'agakiza. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya! Sense nikoze ku mutima, hari amasengesho azakora ku mutima w'Imana. Duheze Imana icyubahiro. Kuzwe. Haleluya! Amen. Pana sifiwe. Amen. Ayiwe, baje imbere y'Imana. Ayi, Ingigi Imana baturinze ahazaza, turiza Mana y'Isiraheli.
imbere y'Imana basenga n'umubabaro ingingi Imana batura ibyazo Mana y'Isiraheli Mana y'Isiraheli wibuke isezerano twoheze Imana icyubahiro Bwana sifiwe ukuboko kw'Imana kubana na Nehemiya arazamuka yubaka inkike zawe yubakana amarembo yubakana amarembo Yerusalemu baje imbere y'Imana basenga n'umubabaro ingingi Imana batura ibyazo Mana y'Isiraheli wibuke ariko turataramye muri Kenya Amen. Republic of Kenya ariko Bwana sifiwe ariko niriya muri Republika Democratique ariko naho twarataramye semeni amen Hallelujah kandi adresse Imana icyubahiro haleluya Yesu arazuka arababaza ati uzageza he kwizera guke ese ntimuzi ko turi kumwe Bwana sifiwe Yesu mu nyanja abigishwa be Yesu mu nyanja uhagarare ngiye kurangiza Calibre de variété de Zima Ekaya Bwana sifiwe Hallelujah. rero iyo turimo dusenga twaduhabwa ibintu bitatu ikintu cyambere twaduhabwa imbaraga z'Imana zizazihabwa abanebwe imbaraga z'Imana zizazibana umuntu utagirana ubusabane nawe hela sofe Calibre de variété des affaires Ningera yonza n'umwami Yesu kwicara kuri atebe zabona izo twizeye zose iby'ubutimu taratekereza Bwana sifiwe kuke babo muhabwe imbaraga mu izina rya Yesu nimuhabwe imbaraga mu izina rya Yesu Hallelujah nimuhabwe imbaraga mu izina rya Yesu amen iyo umuntu yasenze azahabwa imbaraga iyo umuntu yasenze azahabwa imbaraga n'ubushobozi Hosana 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 shibuze muri rya zina umwana Hosana w'Imana Hosana tugiye gutanga haleluya zitatu zo kubwira Imana ngo Mana uduhe imbaraga Yesu Imana icyubahiro Amen. zo kubwira Imana ngo iduhe imbaraga Hallelujah Bwana sifiwe baba ayiwe ijambo rigira kabiri aho iyo twasenze Imana iziduha ubwenge
igihe cyose muzasenga ariko mudafite ubwenge muzamenye yuko igihe atari isengesho riva ku Mana. Umunyamasengesho wese mwiza azasenga afite ubwenge, azavuga akavuga ibifite ubwenge, ibyubaka abandi, kubera yuko Imana atizi ikorana n'ibifu. Imana atizi ikorana n'abadafite ubwenge. Ubwenge semeni amen. Buriya hari ibintu bitatu. Hari icyo bazabita ngo ubuhanga, semeni amen. Ubuhanga turabuvukana. Uzusanga umwana w'imyaka 2 avuga amagambo ukagira ngo none arangije segonderi, yaje ku ishuri akiga icyo bazabita ubumenyi. Iyo ubumenyi bwahuye n'ubuhanga, semeni amen, nicyo kiza kibasha gutanga ubwenge. Timunumvise twese Imana ishubahiro. Hari umwana waririmbimana cyane ko ntakubabara mu ijuru, ko ntakazaribayo, ko ntakubabara mu ijuru, ko ntakazaribayo. Ati kumana ntaburu amarira no kuboroga arupfukamira agahinda, none naje nkwiye kujayo. Arupfukamira agahinda, none naje nkwiye kujayo. Tange haleluya kugira Imana ngo duhe ubwenge. Twese Imana ishubahiro. Ijambo rya gatatu iyo twasenze Imana izo duha imbaraga zo guhishurira. Ariko narahishuriwe uwo Yesu namenye yamutsiye byose, amuhaye umutima wawe, nawe yaramanije. Iyo umuntu yasenze azahabwa imbaraga zo guhishurirwa. Iyo umuntu yasenze azahabwa imbaraga zo guhishurirwa. Wa musi Petero arahishuriwe, aravuga ngo uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Imana iramubwira ngo tabwa ari inyama n'amaraso ngo biguhishuriye, ngo ahubwo ni data wo mu ijuru. Kuri atakindi Petero ari yakoze nuko yari yatsindanye n'Imana mu gitaramo. Semeni amen. Nuko yari yatsindanye n'Imana iriya. Tegera nushaka gukomera, semeni amen. Uzujya mutinza uzuke kare. Nushaka kugera ku rwego rukwiriye, uzurya mutinza uri kubwira Imana ngo wa Mana wenda gukeneye, utara umutima wanje, usubira uzuke kare mbere yo kuvugana n'abantu, ubanza uganire n'Imana, uzahabwa imbaraga. Dasoje gusenga zagukomeza, asanze arimo kunesha umukristo mu rugendo rwiwe. Zizatinya mfite uko gusenga. Haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Nzamona amasengesho nasenze muri kino gihugu cya Kenya, ariyo bashiye kundindira muri Kongo. Semeni amen. Amen. Nije muntu wakazu hari amasayini timubizi mwese, ngakubita iminsi 40 mbwira Imana ngo w'Imana Israheli we. Nigeze kujayo nundi muhungu ngo ni Kigabo, tumara iminsi 40 turimo dusenga Imana. Semeni amen. Amen. Imveyo inje mu bitaro, Bwana sifiwe, barambwira ngo amazi ngo yarakamye ngo mu mubiri. Ndaza ngeze kuri prime sanga hari umwana wari warwaye amapepo. Semeni amen. Nishire gutya amapepo yamavuga ngo mureke nsohoke, haje izindi imbaraga kubera gusa imbaraga zo gusenga, kubera imbaraga zo gusenga. Masengesho twasengera za Kajiado, seri za Kajiado. Semeni amen. Nili ya sama Chakosi ahantu bazabita ngo ni Gatorona. Iri amasengesho twasengeye niyo Mana yaturinze
wa munsi ndasabayo. Semeni amen. Niyo Mana yaturinze mu bihe bikomeye, kandi n'ubu twizeye ko aya masengesho n'ubu turimo dusubirayo azakomeza kuturinda. Twaje kwicara, twaje kwivuza. Semeni amen. Kandi twakize timorwa asigaye kugenda gusa. Twasura tukashimira. Bwana sifa. Ayo masengesho niyo azasubira kundinda. Kubera gusenga. Katange haleluya. Asigaye dusirimba iminota 3 peza abantu umwanya. Twese Imana ishubahiro. Haleluya! Mwebwe murategereje ngo babasensibilize. Mubanze mushwane n'abagore iriya. Mama bashaho umwe. Semukiranusa ari. Niwe wenyine twari twapanganye ngo turazinduka tuceho kare. Semeni amen. Amen. Katange haleluya. Ni inshuti yanje mukiranutse. Niwe mugabo yabonye asigaye. Semeni amen. Nimba kwaro kugira ngo nzomubabarire ariko nishaka yigirira data. Yamateguza igiterane cyo kuzasha gusura umudamu wiwanje. Mani mumugishe ejo nzomusohokana. Hari ese tawashe. Twese Imana ishubahiro. Haleluya! Bwana sifiwe. Ijambo rya nyuma. Gusenga. Ndiyo. Uzagutuma umuntu akunda gakondo ye. Kweli. Igihe cyose muzakomeza kunezererwa mu banyamahanga. No gucika intege zo gusenga bizogenda bishira. Muri Zaburi 137 bazavuga ngo twicaraga ku migezi y'Ibabuloni. Tukagira gute? Ngo tukarira twibuka isi yo. Ngo inanga zacu zari zigize gute? Ngo zari zimanitse ariko mwe mwarazimanuye kubera gusa kudamarara muri za chapati no muri za omena. Ese omena haje? Nasukuma. No muri za KDF. Nasukuma. Semeni amen. Umunyamasengesho mwiza azazirikana gakondo ye. Baza mugenzi wangu suzirikanye gakondo yawe. Muracanikirije se haleluya. Ndayikiriza. Reka tange haleluya zitatu zose. Haleluya! Bwana sifiwe. Subira umubwira ngo nkiuje kuzirikana gakondo yawe waratashe. Yuja kuzirikana gakondo. Umunyamasengesho mwiza nuzirikana gakondo. Mwibuke wa munsi Ahabu, semeni amen. Abwira Naboti umupezi uruza y'ibibugwaho. Aravuga ngo sinotakaze gakondo yanje. Mwebwe mwaradamaraye mu gihugu cy'abandi. Nico gituma basona banyoko bariko bashira kandi mufite imbaraga zo kubatabara. Nimba kweneye ku umunyamasengesho mwiza uzirikane no kuzaba muri gakondo yawe. Ndiyo. Nimwakire ijambo. Minota 2 sigaye tugiye gusirimba. Sibyo wa nshuti yanje Gahumuza. I love you so much. Semeni amen. Ariko Gahumuza musare nakaza mukumbura. Aragiye se. Bwana sifiwe. Ariko mwese nakaza mbakumbura. Kubera ko twabanye namwe mu bihe byo mu bitaramo. Ariko mugeririye hari ibitaramo biryoshe kurusha ibyahano. Iriya abagabo baza babwiriza bakerekwa bagashamburiye. Abakobwa nabo bagasobanura amandiko. Ariko hano ninde mukobwa usobanura amandiko? Mwo yasobanura gute? Muraba kumigikoma. Igikoma gacamwaga umuntu wabyaye. Hari kubunyina abagabo bananiwe gutabara basigari ejo bundi nagiye kureba igikombe bazamweramo hari ya kuri Crescent. Nsanga gifite umunwa ujipa. Umunwa nyine usa n'uwo abantu baza gutabara. Katange haleluya. Ariko mugabo wamwe igikoma muzabibona ku kimweri wanyu. Nubwo kimweri wanyu kitari mu isukari ariko kiraruta igikoma bamwereye mu buhunzi. Tange haleluya asigaye tuzina. Twese Imana ishubahiro. Aba basore se baracanikirije. Turinde. Twese Imana ishubahiro. Haleluya! Bwana sifiwe. Amen. Ugiye gucuranga Madame Mugabe karirimba. Aho. Nawe tiyagize neza gusigara n'abana. Bikome.
kandi nejo twavuganye ko agiye gusubira kubasigarana semene yame rero twarabirangije twakoze inama rukokoma bene ya yindi iteye ubwoba yuko agiye gusubira kubasigarana noneho kaja kumuteguriza nawe gahazahitira n'abana nuko bimeze ngaye curanga data Imana Hallelujah. idukunda izemera ko turengana nubwo yatinda kudusubiza amaherezo izataba Subiza
ntebe muhagarike Ndiyo. nasi semeni amen Ya. jewe tuzosubira duhure ninga hano ni mugoroba mutumirane ninga ni mugoroba tuzohurire hano Yesu. semeni nimwicare Masanga. mwicare subiza muhagarikiza umwanya tambuka data katangira rero zirindwi zo gushima Imana zirindwi gusa hasigaye nicare twozamura ibiganza ba twobizamura dutange Give. Hallelujah. hasigaye zindi Ndiyo. pima konge Landobe. landre de zaki Passion de vie. hela elome Hilarité des eaux. vanga landombe Vanga ya kotala. tugira gutya Brite de safe. nimwakira ijambo ry'Imana Thank you.